Puja season ya diba? Hingke ta puja no kam nango jotono. O kwtal video haino lamsogo. Hingke oro Khumulwngo direct para bisingo vlog khaina tongmani para o ta nogo tongphano khlai manliya. Hingke yang direct oro phainai nok khaikha. Phai tongo bo. Already phai tongo. Norok naisingni sabo. Kaiba. Oi, mwnai, oko tamchukmo mwtai oro borjon tongo mani. Twi sidi. A mwtai boro. Ang mon sini maliya. Tam jani. Korma sini o ba tau thanglainai chwng tau swkang. Maliya jaga. Making. Tam tam ma khaina re making. Angke. Bo magra phang kani photo bujak thangnai ble bel tongo. Bo kenan bo paio nai. Painai bole ma, ang baini oro mang slang ori. Hanja. Ang bo ono jaga ni ri, ono jaga ori bo subri ya. Pa bo paya do. Baini ro simi ang ri bo subri bo pa payo nam nam. O joto Facebook, Instagram photo post khaina amo oro mang na. Acha. Kalbari season. Ani je Sunday ni to Christmas season. Joto no bani ro ang nao. Christmas season phai tong bo jam ko pai one oro. Ujak. Oro wana udi tong sagadi. Nok kwrwi, rignai naithok kwrwi, hwnkhe tei wana nangliya. Norok o jaga o phai bo visit khai nai mano, tei naithok naithok top tei rignai teibo sokpai tongo do collection. Hwnkha hwnkhe norok jodi online twi phano nana muchung kha hwnkhe ang rwi rwnai description o link, norok ayang teibo contact khainai nai mano. Pailama yagulo. Paijak. Omo, ei, nini nwngjak lomani se, thai, khwgwi jabrak de. Tabuk puja season ya diba? Hingke ta puja no kam nango jotono. Ani bai bono jotono tulaio. Puja season ke puja no nango kam. Oro ri collection bainoro prochur kwbangma tongo. Norok nangwi tongkhe abo puja ni yang twi se paimanai ani yang twi ya. Bo se, boni yang twi paikhe se bo kisa discount rwi manai. Ani yang twi paina kwlai khe hwnkhe phone phone manya. Aswk se. Hwnkhe tabuk chwng thangnai oro ni yagulo chayano, GB bwkhak. Watwi wai tongo, weather bo hamya no hani. Hani bagwi tabuk bwswk jora tei aguk man. Nalian, ariba. Tabuk hwnkhe ta kaisa location o sok paikha chwng. Mo hwnkhe Giant Shop. Oro bwrwi rok se phaio do. Ang khe kebal hamya wngma sok phaio. O mwtai ni jar se. Bo hai tut tut phaijago ka. Tei oro tabuk boni suit tongo. Extra. Abo painai nogo thangkha. Belai khe kosto. Bohok maya khulja. Ang hinkhe tabuk bo paiya tongkhe ba kosto bai thang ble. Hinkhe bo tabuk bo dress change ma khai tongo. Ang kaisa video o se satta ri change ma khaio. Hinkhe koita video o hinkhe koita ma khaio. Aswk kosto. Mwtai ana ekdom kosto rwkha. Tam hai bui si khna mung se bono. Mwtai onek kosto khaikha. Kosto bo nung manjak ta. Ani mukhang obo yok se tongkha. Chalo, hwnkhe oro chwng suti mankha. O jaga o kaisa ang swrwngmung mankha, tamo khna da. Samung khai chamani, samung khai chamani sai omo kaham ya. Samung khai chamani sai sabse kaham jaga tangwi chadi. Samung tangmani hwnkha khe satok manjak ya sa, ang ya do. Omo khe makeup power bai tong na. Makeup power, camera ni power. Aswk bejal. Ar bo se choli bo ama khe ang khe. Nwng thani di kota, cameraman. Pro player se bo. Pro player bagwi no, logi team ma phai. Pura ano kosto wngkha. 35 ta ri change khainani kom ya kho. Amswk. Pura weak wngkha, gas gus bari kok brush wngkha. Chwng 1ta sokphaikha, tak 4ta 5ta tangkha. Koi ghonta nai? 33, total 33 ta ri chwng change khaikha. Chwng ya mane bo ta, bo, bo. Aswkno tak chwng thanglaisinai. Kata. Bo bejal tongo. Dam birani charna twi phai bo bana haji. Aswk ma. Khe, age yang rogo phaina muchungya ta hinkhe lama, lama tamo nai lama cross khe kosto wngjago. Khe rok wng khlai waisa phano yang twi par wngjakya hinkhe ba kiriya diba. O kiriya. Bono phaya. Ani muchung tongo. Kiru ta, kiru ang khe ba. Ang tei phaya hai khulumo. Babu, ne. Ala sabai hai ma tongo. Nono. Ma. Bang mani. Nini bagwi omo jaga kwtal da na kwcham? Kwtal. Tamni bagwi? Ang waisa sokpaiya kho. Tak nwng phurugwi sokpai. Tumi do. Ang mo phaya kho ya. Omo jaga. O kha hwnkhe, sarigo hwnkhe. Time pass ta. Omo khe bejal jaga o. Sarik kwlai khe hwnkhe oro phainai bak khuji khainai. Ang oro waisa phaya kho, phaina muchungmani ta. Mane ang wansukmani. Chwng oro tei kisa sa berainai, chwng tabuk rwana rwsnai, bo boni nogo thangsanai, ang ani nogo thangsanai. Hwnkhe tini ni bagwi bo bai ang kunu bidai wngkha. Aboni pore bo bai buphuru malaino chwng kunu sai manya. Ani bagwi aswkno bo bai baksa tei vlog bo khai manglakha ang. Ekbare weak wngkha tini, sorry. Ani bagwi hwnkhe amswkno, tata.